Devletlerin kendileri dar gelirli olan vatandaşlar için daha fazla konut yapabilir. Ev yapabilir. Ama hiç kimse yanaşmıyor. Onun için ev sorunu özellikle büyük şehirlerde ciddi anlamda yaşanıyor. Sanayinin olduğu, öğrencilerin olduğu kentlerde, Avrupa'nın genelinden bahsediyorum. Gerçekten ev fiyatları almış başına gidiyor. Almanya'ya bakıyoruz, Frankfurt, Berlin, Münih gibi büyük şehirlerde ev bulabilmek mucize. Vatandaş sosyale gidiyor, evden çıkmak zorundayım diyor. 250. sıraya yazdık sizi diyorlar. 252 tane ev boşalacak da bu kişi gidecek. Şu anda gerçekten geçinebilmek için vatandaşın daha çok paraya ihtiyacı var. Evi boşaltmak zorunda. Bir nedenden dolayı diyelim. Evden çıkacak, başka yere gidecek. Ev yok. Ev yok. Param varsa var, ayrı mesele. 500 euro etmeyecek eve 900 euro vereceksen ev var. 800 euroluk yere 1200 euro vereceksen ev var. Sorun yok, para varsa. Dar gelirli zaten vatandaş. Sosyal yardımla geçinmeye çalışıyor. Ya da almış olduğu sadece kuru maaşla geçiniyor. Başka bir yardımı yok. Ne yapacak bu vatandaş? Emekli maaşı ortalaması Almanya'da 900 euro. Ev kirası 700 lira olmuş. Geriye kalan 200 euro ile eğer sosyal yardım almasa nasıl geçinecek? Nasıl ev değiştirecek? İmkansız. Yani önce siyasetçilerin Hollanda olsun, Almanya, Fransa, Belçika, İngiltere, Avusturya, Belçika gibi ülkelerde mutlak surette sosyal konut sorununun çözülmesi gerekiyor. Konut sorunu var arkadaşlar. Yani istese siyasetçiler, bakın arkadaşlar, her yıl binlerce konut yapabilirler. Devletin bu gücü var, Avrupa ülkelerinden bahsediyorum. Binlerce konut yapabilirler. 10 yıl içerisinde ülkelerindeki konut sorununu en az %50 oranında çözerler. Kiralarda ne yapar? Otomatikman aşağı iner. Bu kadar basit aslında. Ya da ev alacak olanlara diyecek ki ben sana teşvik veriyorum. İşte 3 çocuğu olana örneğin evin %30'unu ben karşılıyorum diyecek. Ödeyecek devlet. Hani ev yapmakla devlet uğraşmaz diyorsanız ne olacak? Vatandaş ev almaya çalışacak. İnşaatçılar da talep olunca insanlara bak teşvik var, ev istiyorlar deyince inşaat yapmaya başlayacak. Ve ister istemez kiralarda, evlerin fiyatları da aşağıya çekilecek. Bu kadar basit. Rekabet ortamını oluşturacaksın. Yani yeter ki çözmek isteyin arkadaşlar. Siyaset zaten parayı yönetme sanatıdır. Yani ortada devletin bir parası vardır. Siz bu parayı kime vereceğinize karar verirsiniz. Siyasetçinin görevi bu. Ali'ye mi vereceğiz? Konuta mı vereceğiz? Veli'ye mi vereceğiz? İşte yoksa araba teşviği olarak mı vereceğiz? Ülkeyi mi, işte savunma sanayine mi harcayacağız bu parayı? Siyaset bu. Sen dersen ki ben şuradan kısıyorum. Bu parayı konut sorununu çözmek için şu kadar kısmını yıllık 20.000 konut yaptıracağım diye teşvik olarak vereceğim. Ya da konut yaptıracağım dersin. Büyük bir ihale açarsın. Her yıl 10.000, 20.000 konut yaparsın. Bu zor bir şey değil ki. Yeter ki yapmak iste, çözmek iste. Her ülkenin şartları farklı. Biri 10.000 konut yapar, biri 1.000 tane konut yapar ama uzun vadede düşündüğümüzde 10 yıl gibi bir süre içerisinde ülkedeki hiç olmazsa konut sorununu büyük oranda çözmüş olursun. Bu kadar basit. Yeter ki yapmak isteyin arkadaşlar. Almanya'nın, Hollanda'nın konut yaptıracak gücü yok mu? Dünyanın en büyük ekonomilerinden 2 tanesini söyledim. Kiralar bu kadar yüksek. Bir de mantıklı düşündüğümüzde şimdi sen vatandaşa sosyal yardım veriyorsun, kira yardımı yapıyorsun. Değil mi? Vatandaşı ev sahibi yap. 10 yıl sonra vatandaşa de ki ben sana artık evim var, kira yardımı yapmıyorum de. Evi teslim ettiğinde kira yardımını kes. Bu kadar basit. Vatandaş da almış olduğu parayla, krediyle mi aldı, neyle aldıysa devlete ödesin, bankaya ödesin. Bu kadar basit. Yani sosyal yardım veren devletleri gerçekten ben anlamıyorum. Ya adama ev vereceğine, ev sahibi yapacağına sen sürekli kira yardımı yapıyorsun. Adama de ki ev al kardeşim, gelirin ne kadar? Şu kadar. Ben sana de ki bu evin %30'unu ödüyorum de. 2 yılda evi teslim et, yaptır. 2 yılın sonunda de ki tamam artık sana kira yardımı yok. Sana işte şu kadar yardım yaptı de, kurtul adamdan. Bu kadar basit. Sosyal yardım dilenciliği diyorum ya, beni takip edenler bilir. Sen vatandaşı sosyal yardım dilencisi yapmışsın. Dilencilikten de kurtarmak istemiyorsun vatandaşı. Hep ver diyor vatandaş. Hep ver diyor. Ev sahibi yap. Kira yardımından kurtul.
De ki ben Hollanda'da yılda 10.000 konut yapacağım de. Ya da 10.000 konutun teşviğini vereceğim de. Bu kadar basit. Çözmek iste. Ben ekonomist değilim. Ama çözmek istediğim zaman alırım danışmanları. Gel kardeşim buraya. Biz bu konut sorununu, bu kira sıkıntısını nasıl çözerim diye sorarım. Onlar bizden daha iyi biliyorlar bunları. Çözümü de biliyorlar. Ama iş biraz uzun vadede olduğu için siyasetçi kısa vadede iş yapıp oy almak ister. Bu 10 yıllık bir plan çünkü. İşine gelmiyor. Bütçeyi başka yere kaydırıyorlar. Başka yerden oy toplamaya çalışıyorlar. Dünyanın her yerinde böyle arkadaşlar. O bizi yönetenler, siyasetçilerin hepsi konut sorununu benden daha iyi biliyorlar, senden daha iyi biliyorlar. Emin olabilirsiniz buna. Gerçekten böyle. Adamlar çözmek istemiyorlar. Yani dünyanın en büyük ekonomilerine sahipler. Yılda 10.000 konut yapamayacaklar mı? Ne 10.000'i ne 100.000'i arkadaşlar. Almanya istesin. Her yıl 100.000 aileye yeni ev yapar. Evet, her yıl 100, bugün başlatsa 2 yıl sonra konutları 100.000 konutu teslim eder. Hadi 1 yıl değil 2 yıl, 2 yıl. 10 yılın sonunda arkadaşlar ne yapıyor? 500.000 konut yapıyor. 500.000 konut. 4 kişiden 2 milyon kişinin konut sorununu çözüyorsun. 2 milyon kişi. Özellikle büyük şehirlerde konut sorunu olan yerlerde başla. 2 milyon 4 milyon olur arkadaş. 20 yılın sonunda ülkede kiralar ucuzlar. İnsanları kira derdinden kurtarırsın. Ben zaten anlamıyorum. Bakın yine anlamadığım önemli bir konu. Şimdi devletleri yönetenler barınma değil mi? En temel ihtiyaç. Nasıl okul ihtiyacı, sağlık ihtiyacı varsa barınma ihtiyacı var. Ev ihtiyacı da var değil mi? Kardeşim sen ülkende yaşayanların ölene kadar bir barınmaya ihtiyacı olduğunu bilmiyor musun? Eve ihtiyacı olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Neden bu yönde adımlar atmıyorsun? Neden çözmüyorsun değil mi? 20 yıllık konut planlaması diye bir planlama yap. Her yıl ben şu kadar konut yapacağım de. Dünyanın en büyük müteahhitlerini çağır. Kendi ülkene aynı zamanda ekonomik bir çark oluşturuyorsun, bir değer katıyorsun. Konut demek en az 150 kalem demek. Tesisatçısı, plastikçisi, o sucu, bu sucu, elektrikçisi içerisinde pek çok kalemi bulunduruyor değil mi? O insanların da para kazanmasını sağlıyorsun. Ekonomiyi canlandırıyorsun. Şimdi sen böyle bir plan yapmıyorsun. Daha kısa vadede nasıl oy alabilirim diye hokkabazlık peşine düşüyorsun. Hepsi böyle siyasetçilerin. Hollanda genelinde, özelinde konuşmuyorum. Bütün ülkeler için böyle. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tane sahip olacaksın. Dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesine sahip olacaksın ama konut sorununu çözmeyeceksin. İnsanlara habire kira yardım yapacaksın. Ben siyasetçilerin samimi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altına yazın. Ben de merak ediyorum. Hepsini tek tek okuyacağım.